usa operator isintwana kuyenzeka kuyenzeka ndithi ndina 20 years ngikholwa ndisenkonzweni nisindisile kodwa out of that 20 years I'm still like umntwana I know nothing ndisengumntwana mntwana amen mntwana Jesus kodwa ngingaphakathi ebandleni yes futhi ndiyashumayela futhi ndiyathandaza futhi ndenza yonke into ekhona kodwa ndisengumntwana ngoba ndisaphila ngokwezwe Jesus it's the only thing that will measure ukuthi ungubani usaphila ngokwezwe Jesus yonke into efumaneka ezweni isafumaneka kuwe kodwa ukhona ngaphakathi and ungazibethi isifuba uthi ndine 20 years ndikholo usenzani usengumntwana uthi angikwazanga uthetha nani ngokwendlela eright nawuthetha njani ke ngokwendlela eright aningabo abale ndawo haleluya ngabe ukhona kule ndawo kodwa awungowale ndawo athi xa ethetha athi zinikeleni imizimba yenu ibe lidini uthetha kwabaseRoma xa tshoyo uthi nikeleni imizimba ibe lidini eliphilileyo elingcwele haleluya no idini ebuqwathini siyakhumbula pha emva ebuqwathini apho sibuya khona ezweni haleluya xa besacrifice besenza izinto kamanje ndithetha nabantu ababuya khona bamdlawo khona Jesus xa besenza into zabo zobuqwathi when they sacrifice or xa behleli kusithiwa basebuhlanti bebhinqile ezangubo zabo begqiba uthetha emsamo okanye exhantini begqiba uthetha bephuma pha befaka into zabo bebhinqile beqinisekile ukuthi ihambile ivakele into lesithetha now zinikeleni kuyaxhelwa futhi kuba khona ibhokhwe nakabhokhwe ezawuxhelwa pha kufuna uqinisekiswa ukuthi izawuxhelwa now zinikeleni amen imizimba yethu amen ibe lidini eliphilileyo amen now khumbula ke pha emva eBhayibhelini when they sacrifice kwakungase iminikelo iyahlukahlukana khoyobe khoyentoni inyu no bekungathathwa igusha engathi yaqhwalela haleluya bekufuneka igusha ezawunikeza umnikelo ukwenzela ukuthi into yabo izivakale bhetele haleluya nawe uchazele xa ethi zinikeleni nina imizimba yenu ibe lidini utsho ukuthi kuzokwazeka noba kuthethwa nawe ngoba uzinikele ungowalapha ekhaya haleluya so now ingxaki esibhekene nayo ke ngoku singabazalwane ukungazinikeli Jesus sihlala singabantwana sihleli sifana nabangakhona kodwa singaphakathi Jesus so now ihambi bene problem ufumanisa ukuthi uKristu somewhere somehow ezweni akathathwa serious it's because of your attitude it's because of how you do things as umzalwane amen you don't take it serious ukuthi who you are where do you belong hallelujah ibalekile la nto ukuthi uzazi